Hola, ¿qué tal YouTube? Amigos de Cocheros RG. Espero les guste este video. El evento de las finales estatales de Guanajuato. Saludos. Compa el Junior H, jálese mi viejo. ¡Fierro, fierro! Las estrofas.
¿qué tal, Medina? ¿Cómo está? ¿Qué andamos? Que soy aferrado por la buena mata, mi brillo destella. Una pistola bajada del cinto, tú sabes la vida, me tengo por bella. Yo en la vida de aquella, tu mano un gallito por
platicando un ratito. Ahí arriba. Estamos viendo por ahí Street Beat, SPL. Acá están a un ladito del escenario. Nos piden que digamos que está acá a un ladito para que se vayan formando, chavos, para que se vayan formando. Y regalitos ahorita van a traer en un momento más. En un momento van a traer regalitos. Saludos también a los jóvenes y a los señores que trajeron a su familia. Ese bro. Al evento. Que aunque hace un poquito de sol, no hace un poquito, hombre, esto está quemante. ¿Sí o no, señora? Está quemante, señor. Es una actitud, tráigala desde la cocina. Así súbale. Y usted, quítele la cartera y sálgase. Sálgase con la hija, con la hermana, con la cuñada, con la suegra. También llévesela de paso aunque le caiga gorda. No, no es cierto. No es cierto, luego van a decir, a ver, vamos a ver. ¿Viene aquí el amigo y ya se va? A ver. Pero la vas a aportar ahorita, amigo. Guárdate esa. ¡Ay, cabrón! Eso. Va, carnalito. ¿De qué club eres? Espérate. Déjate paso, te presentas como es costumbre. Año, ciudad, estado civil. ¿Cuántas salidas vas a tener en este mes? Nosotros somos de Club Pistores a cámara oficial, es el mero oficial. Tenemos cada 8 días en la lista con los muchachos del club. Estamos en la lista del club y no se confundan, canales, somos los oficiales. Dale, ya dijo, no acepten invitaciones. Va, siente. Carnalito, vas a aportarla luego, ¿eh? ¿Nombre, carnalito? Mi nombre es Andrea, venimos de los Valles Sports, directamente de Valle de Santiago, rifando en todo. Rifando al 100%, pariente de Sican, casi Santa Fe, al 100%. Arre. Dale las gracias allá a nuestros canalitos. Dale. Para que combine con tu playerota. Sale. Te vas a tapar la frondosa cabellera, amigo.
¿De qué club? ¿Tu nombre? Yo me llamo José Elías, venimos de... ¿Alias qué? Ah, no, es Elías, ¿verdad? venimos de Cortázar, Guanajuato, con el club de motores Alpizo. Dale, carnalito. Saludes, motores al piso. Dale, van a 3, cortesía de nuestros amigos de Valle Bols. Dale, entregado, cortesía de nuestros amigos Valle Bols. Entregado el pendiente. Un saludote, Valle Bols. Carnalito. Mira nomás, no me sientes, Satanás, que me rindo a los pies. Hasta la cola suelto. Pero esta es la chinga, hombre. Luego, no, espérate. Luego. Ok, vamos a ver. Por ahí quedaron en traer algo. Otro presente quedaron en traer por ahí. Otro regalo. you in the summer to my heartbeat sound. I know that
sido de su agrado, coméntenlo. ¿Les gustaron? ¿Cuál les gustó más? Mitsubishi, Ford, Chevrolet, Volkswagen. Qué buen evento, espero les haya gustado. Suscríbanse, denle like.